Zaj no yog ib zaj dab neeg uas txaus ntshai, muaj lub npe hu hais tias muab phooj ywg rau dab. Zaj no yog hais txog ib nkawm phooj ywg uas nyob rau hauv ib lub tsev kawm ntawv hauv lub nroog Kloos Thej lub teb chaws Thaib. Nyob rau hnub qhib tsev kawm ntawv tshiab, kuj muaj tib neeg nyaib tuaj kawm ntawv nyob rau lub tsev kawm ntawv no coob heev, thiab muaj ib tug nyuam ntxhais hluas nkauj lub npe hu ua Cam kuj tau nyaib tuaj kawm ntawv nyob rau lub tsev kawm ntawv no ib yam thiab. Hnub uas Cam tuaj txog rau ntawm lub tsev kawm ntawv no, xib fwb kuj tau qhia txog Cam tus kheej rau cov phooj ywg uas nyob rau hauv ib hoob kawm ntawv ua ke. Tom qab xib fwb qhia txog Cam tus kheej rau cov phooj ywg hauv hoob tag, lawv thiaj li tau sib ntxhi thiab hais zom zaws txog Cam hais tias, tej zaum yog Cam muaj teeb meem nyob rau tom lub tsev kawm ntawv qub, yog li thiaj li tau khiav tuaj nyob rau ntawm no. Tej tug lawv kuj hais tias ntshe yog Cam muaj me nyuam es mus kaus me nyuam thiaj li ua rau txaj muag, thiaj li khiav tuaj kawm ntawv nyob rau Kloos Thej. Nyob rau ntawm pab phooj ywg uas hais txog Cam tsis zoo li ntawd, kuj muaj Em nyob rau hauv thiab. Tab sis Em kuj tsis tau nrog lawv hais txog dab tsi, hais txog Cam li, Em tsuas yog nyob mloog xwb. Nyob rau hnub ntawd tom qab lawv lawb ntawd, Em kuj tau los nrog Cam tham thiab tau los hais rau Cam hais tias kom txhob xav li cas txog lawv tej lus ntawd. Nyob rau lub sij hawm uas nkawd sib tham ntawd, Em thiaj li tau muab ib poom dej qaub rau Cam, ua rau Cam zoo siab heev. Cam thiaj li hais rau Em hais tias Cam mam li qhia lej rau Em vim tias Cam yog ib tug ntxhais kawm uas kawm tau lej zoo heev. Cam xeem tau lej thib ib nyob rau tom lub tsev kawm ntawv qub. Nyob rau hnub ntawd nkawd tau sib tham me ntsis li ntawd xwb, tiam sis kuj ua rau nkawd sib swm zoo heev, cuag nkaus li nkawd twb sib paub los tau ntau xyoo lawm. Muaj ib hnub, Cam tau mus yuam kev rau xab thib tsib los yog tshooj thib tsib ntawm lawv lub tsev kawm ntawv. Ntawm tshooj thib tsib ntawm lawv lub tsev kawm ntawv ntawd, thaum Cam mus txog ua cas pom ib qhov chaw teev hawm. Thaum lub sij hawm uas Cam mus nyob rau ntawm ntawd ntsia qhov chaw teev hawm qub qub ntawm no, Em kuj tau los ntsib Cam nyob rau ntawm thaj chaw no thiab. Thiab Em thiaj tau hais rau Cam hais tias, ntawm qhov chaw teev hawm no yog leej twg thov dab tsi ces yuav tau raws li siab xav. Txhua txhua leej yeej ib txwm hais li ntawd los, tiam sis Em los kuj tsis tau sim thov seb puas muaj tiag raws ib yam li ntawd. Tsuas yog Em hnov tej phooj tej ywg hais ib yam li ntawd rau Em xwb. Thiab Em tseem tau qhia rau Cam hais tias nyob rau chav thib tsib ntawm no yeej tsis muaj leej twg nkag los li, vim tias thaum ntawd chav thib tsib no kuj yog ib chav kawm ntawv, thiab muaj cov tub ntxhais kawm ntawv tuag ua ke nyob rau 20 hnub yog tuag txog 22 leeg. Yog li lawv thiaj muab chav no kaw, thiab coj tej no los teev hawm cov neeg uas tuag mus ntawd, lawv thiaj tsis siv chav no los kawm ntawv lawm. Ces nyob nyob muaj ib hnub, Cam tau mus hnov muaj ib co neeg lawv hais lus saib tsis taus Em, hais tias Em kawm tau tsis zoo, thiab ruam heev, kawm ntawv tsis paub ub paub no. Vim lawv hais li no thiaj ua rau Em chim heev. Thiab lawv tseem hais zom zaws hais tias qhov Em mus nrog Cam ntawd los twb vim yog Em kawm ntawv tsis keej, Em thiaj li lam mus nrog Cam kom Cam qhia ntawv rau Em xwb. Txhua txhua hnub Cam yuav noj tshuaj ntau heev, yog li muaj ib hnub Em thiaj li los pom, thiab thiaj li poob siab hais tias ua cas cov tshuaj ntawd yog tshuaj dab tsi es Cam yuav noj ntau tag npaum li ntawd. Yog li Em thiaj li nug Cam hais tias cov tshuaj ntawd yog tshuaj dab tsi ua cas yuav noj ntau tag npaum li ntawd. Tab sis Cam kuj tsis kam teb rau Em. Txhua txhua thib uas Em nug Cam ces Cam tsuas ua txuj mus rau ub rau no, kom Em txhob nug txog cov tshuaj ntawd. Vim txhua txhua thib uas Em nug Cam hais txog cov tshuaj no, Cam pheej tsis kam qhia, yog li thiaj ua rau Em xav hais tias tej teeb meem no yuav tsum yog teeb meem tsis zoo xwb xwb. Nyob nyob tom qab no muaj ib hmo, Em hnov tau hais tias muaj leej twg nce los rau chav thib tsib ntawm qhov chaw teev hawm ntawd. Tus neeg uas los ntawd nws tau los thov qee yam uas nyob rau ntawm thaj chaw ntawd. Nyob rau lub sij hawm uas tus ntawd tau los thov yam uas nws xav tau ntawm qhov chaw teev hawm no, kuj muaj ib daim ntawv poob ntawm qhov chaw ntawd los, sau ib co ntawv hais tias yuav tsum tau sib pauv, los yog yuav tsum tau muab khoom sib pauv, nws txoj kev thov ntawd thiaj li yuav muaj tseeb. thiaj li tau kom tus uas tuaj tho ntawd mus nrhiav los rau qhov chaw teev hawm ntawm no. Yog li dhau ntawm hmo no kaj ntug tag kis, Es thiaj li tau hais Cam kom nkawd los sib tham nyob rau ntawm chav thib tsib ntawm no, thiab Es tseem tau hais rau Cam hais tias kom txhob qhia leej twg hais tias Es thiab Cam nkawd los sib tham nyob rau ntawm chav thib tsib no. Tom qab Es hais li ntawd tag, ua cas pom Cam muab ib poom dej qaub rau Es, thiab Cam tseem hais rau Es hais tias Cam los yeej muaj lus yuav nrog Es tham ib yam nkaus li thiab. Es thiaj li tau hais rau Cam hais tias, ob tug neeg li wb no xav ib yam li wb no thiaj li tsim nyog yog phooj ywg tiag tiag. Es thiaj li hais rau Cam hais tias, ua tsaug rau koj poom dej qaub. Tom qab Es haus poom dej qaub tag, Es thiaj hais rau Cam hais tias nag hmo Es tau nce tuaj rau ntawm chav thib tsib ntawm qhov chaw teev hawm, thiab Es tau tuaj thov hais tias thov kom xeem tau qhab nees zoo zoo, thiab thov kom xeem nkag rau mab ham vib thaj nyaj lais tau. Tab sis yuav tsum tau muaj dab tsi los pauv thiaj li ua rau Es txoj kev uas Es xav tau ntawd muaj tseeb. Qhov uas yuav coj los pauv ntawd ces txawm yog Cam txoj sia. Es thiaj li tau mus rau ntawm Cam thiab ntxhi rau Cam pob ntseg hais tias, Cam, kuv tus phooj ywg, kuv thov koj txoj sia nawb. Yog li Es thiaj li tau muab Cam thawb poob ntawm chav thib tsib ntawd, thiaj ua rau Cam poob thiab thiaj li tau tuag nyob rau ntawm thaj chaw ntawd lawm. Tiag tiag nyob rau ntawm Es tus kheej, Es yeej paub hais tias vim li cas Cam thiaj li noj tshuaj ntau, thiab Cam thiaj li tuaj nyob rau ntawm Kloos Thej no. Qhov tseeb tiag tsis yog Cam ua dab tsi tsis zoo los yog mus kaus me nyuam zoo ib yam li lawv hais ntawd. Tiag tiag yog Cam muaj ib tug kab mob uas yeej paub hais tias kho tsis zoo, Cam thiaj li noj tshuaj ntau kom nyob kheev zog xwb. Thiab qhov uas Cam tsis tuaj nyob ze rau hauv Kloos Thej vim yog ntawm Cam lawv lub nroog nyob deb deb tsev kho mob, yog li Cam thiaj li tuaj kawm ntawv kom ze hauv Kloos Thej, thiaj li tau nyob ze rau tsev kho mob, thaum twg muaj mob thiaj li tsis nyuaj nyuaj xwb. Yog li Es thiaj li muab Cam tua, vim Es xav hais tias txawm Cam nyob mus ntxiv los Cam tus mob xyov kho puas yuav zoo, ho Es tseem muaj lub neej tom ntej, yog li xub muab Cam tua Es tseg Es nyob. Thaum uas Es tab tom xav li ntawd, ua cas Es hnov tau hais tias txawv txawv, thiab ua rau Es ntuav thiab hnoos tau ib co ntshav ntau ntau rau ntawm Es sab tes. Ces Es mam li paub hais tias poom dej uas Cam muab rau Es haus ntawd yog Es tau tso tshuaj rau hauv. Es mam li paub hais tias Es raug Cam lom ua ntej lawm thiab, thiaj ua rau Es poob ntawm tus ntaiv thiab thiaj li tau tuag nrog Cam ua ke lawm. Cam los kuj tau muab Es txoj sia los pauv yam uas Cam thov ib yam nkaus li Es thiab. Nyob rau hmo uas Es tuaj rau ntawm chav thib tsib uas Es tau pom ib tug neeg tuaj ua ntej ntawm chav thib tsib no, tus neeg ntawd ces txawm yog Cam. Cam los kuj tau tuaj thov kom Cam tus mob uas kho tsis zoo ntawd nws ploj mus thiab zoo tus qab mus. Yog li nyob rau hmo ntawd, cov dab uas nyob rau ntawm qhov chaw teev hawm no thiaj li tau hais kom Cam muab Es txoj sia los pauv ib yam nkaus li thiab.